Hola chicos, bienvenidos al canal. En este video voy a estar mostrando cómo solucionar mi aplicación Cielo no funciona. Para solucionar este problema primero tienes que ir a la pantalla de inicio. Después de que haga clic en configuración, ahora desplácese hacia abajo y vaya a la sección de aplicaciones y ahora haga clic en administrar aplicaciones en la barra de búsqueda tipo Mi Cielo. Ahora aquí podrás ver una opción de permiso de aplicación. Haga clic en él. Después de que usted verá todo el permiso necesario requerido para su aplicación Mi Cielo. Si ves algún permiso no está permitido, entonces usted tiene que permitir que el permiso, ya que es necesario para su aplicación Mi Cielo para que funcione correctamente. Después de aplicar todos los permisos necesarios, que tiene que ir a la pantalla de inicio y abra su aplicación Mi Cielo, y espero que esto va a solucionar su problema. Si todavía se enfrentan a este problema, entonces usted tiene que acabar de cerrar la aplicación Mi Cielo por completo y luego volver a abrirlo, y espero que su aplicación va a funcionar correctamente. Después de que espero que este método le ayudará a solucionar sus problemas. Gracias por ver.